saber conmigo qué estaba provocando ese ruido. Venid. Bueno, pues ya hemos sacado la tapa y ahora, como veis, hay una holgura importante, ¿vale? Podemos apreciar que el tensor está totalmente recogido, ¿vale? Que es cierto que no tiene presión de aceite, pero aún así, fijaros lo que hace. A ver si os lo puedo enseñar. Aquí tensa, ¿vale? El tensor aprieta, pero de golpe luego vuelve a saltar. ¿Veis cómo salta? Pues ahí está el problema, ¿vale, chicos? Ese es el clac clac que escucha el cliente cuando acelera. Pues ahora ya como veis ya la tengo montada y como veis ya no hace ningún salto. ¿Vale? Así que podemos concluir que la cadena estaba estirada, ya que el tensor trabaja, pero tampoco es que trabaje a tope. Y como veis, va perfecta. ¿Vale? Pues nada, chicos, este era el problema.